Ecche 17 December 2025 sal, sroddheyo Tilokananda Mohathero Bhanter dehobo Bagaisuri upojela Marichi sidu gura or. Bhantere sroddha janebatte nanan jagattun manuj enei ei punyo hamanot ejal don. Parbotto Bhikkhu Songho Bangladeshot Bhanter onek obodan age. Sei badeyo Bagaisuri upojela moddhe Bhante dangor ekkan te ashram huli di. Bhanter mohot gunani idot tulinei hajar hajar bhoktobrindo ecche Bhantere sroddha janebatte podot darei agon. Ejo bekkune ami Bhanter gunani idot tulinei Bhantere sej bidai di. Senette jara jara Bhantere sebar agroho age, tumi 19 tarik ei pariba. Bhantere 19 tarik dao gora obo Mokban Sakkomuni Buddho Viharot. Bhantere dao guribar age senette Bagaisuri upojelabot jidu jidu paron Bhantere sroddha janadon dao guribar agendi. Bhante je emba ekkan obodan rage jeye Bagaisuri upojela moddhe, senette Bagaisuri upojela manuchchune Bhantere gobir sroddha janadon. Ei tumi degor hajar hajar manuj ecche Bhantere sroddha janebatte ecche emba ekkan rajpodot egottor oyon. Bekkunore ebatte hujuli telo, jara jara Bhantere sebar agrohi, 19 tarik dao gora obo Bhantere. Hebar bebosta bekkani sidu guri de oye, senette tumi ele hono sinde guri no pebagi. Sabbe satta sukhita hontu, jogodot bek poran bolagun sugi odok.